Үтүө күнүнэн! Үөрэҕирии 150 сылын көрсө Үлэ киһитэ диэн төгүрүк остуолбутун саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, методист Якутии бэлиэ хаһаайката Мария Михайловна Никитина. Мария Михайловна дьэ үөрэҕирии ситимигэр үлэҕин хайдах уонна хаһан саҕалаабыккыттан саҕалааҥҥын дьэ бэйэҥ кылгастык сырдат эрэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги үөрэхпит систематыгар үлэлии сылдьар педагогтар уонна коллегалар. Мин 1979 сыллаахха Саха государственнай университетын нуучча тылын салаатын бүтэрэн бараммын, Көбөкөн орто оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан анаммытым. Уонна оннуттан нуучча тылын учууталынан үлэлээммин уопутурбутум дии саныыбын. Ол кэнниттэн 86, 87 үөрэх сылыгар Көбөкөн орто оскуолатыгар иитэр-үөрэтэр үлэҕэ директор солбуйааччынан анаммытым. Онтон ылата оттон методическай үлэҕэ буһуум-хатыым онтон саҕаламмыта дии саныыбын. Көбөкөн орто оскуолата бэйэтэ эмиэ туһунан спецификалаах оскуола этэ. Тыа сирин оскуолата буолан, ыраах сытар буолан, сороҕор ханнык эмит быһаарыныылары игин бэйэбит сүбэлэһэн ылынар этибит. Ол курдук оттон бу оскуолаҕа үлэлии сылларбар хас да учуутал высшей категорияҕа ааспыттара, международнай Саха Азия дети лауреата буолбута, биир нуучча тылын учуутала Ефлясова Анисия Дмитриевна. Оннуттан Манна улуустааҕы бастыҥ учуутал күрэххэ учууталларбыт үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттаннар миэстэ тиксибиттэрэ уонна оттон методическай үлэни атын таһымҥа таһаарарга учууталлар опыттарын тарҕатарга куруук болҕомтобун уурар этим. Сөп. Онтон бу Намҥа үөрэҕирии салалтатыгар үлэлээбит опыккыттан кэпсээрэ. 1997 сыллаахха миигин Надежда Ивановна Дьячковская начальниктыы олорон управлениеҕа методиһынан кэлэрбэр ыҥырбыта. Онуттан толкуйданан көрөн бараммын сөбүлэспитим. Онно кэлэн баран манна опыттаах наставниктарым уонна салайааччыларын көмөлөрүнэн Охлопкова Люция Николаевнаҕа улаханнык махтанабын уонна Дьяконова Венера Никитичнаҕа оттон уонна бииргэ үлэлээбит коллегаларбар кинилэр сүбэлээн-амалаан иилээн-көҕүлээн оттон маннык 2014 сылга дылы үлэлээбитим. Ол сылларга араас уларыйыылар буолбуттара. Ол курдук аан бастаан республикаҕа биир бастакынан методическай научнай информационнай киин тэриллибитэ. Оннуттан заведующайынан үлэлээбитим уонна улуус учууталларын кытта араас таһымнаах мероприятиеларга, араас таһымнаах тэрээһиннэргэ, араас хайысхалаах үлэлэргэ сүрдээх үчүгэйдик бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Ол сылларга элбэх учууталы республикаҕа уонна Россияҕа биллэр учууталлары таһаартаабыппыт. Ол курдук биһи учууталларбыт бастаан ити республикаҕа ыыталлар сүрдээх улахан таһымнаах республика лучший учитель года диэҥҥэ онно конкурска ситиһиилээхтик кыттар буолбуттара. Павел Владимирович Сыромятниковтан саҕалаан уонна оттон ол конкурска кыайан Россияҕа кыттыбыт Александр Валерьевич баар уонна оттон республикаҕа эмиэ бастаабыттара. Кэнники наар финалистка финалистар буолбуттара, финалга республиканскай финалга киирбиттэрэ. Биһи учууталларбыт араас таһымнаах республиканскай научно-практическай конференцияларга сүрдээх ситиһиилээхтик кытталлар этэ уонна оттон педагогическая династия диэн учууталлар маннык дьиэ кэргэнинэн конкурстарыгар эмиэ сүрдээх ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Оннуттан аттестация да боппуруоһугар, курстары ыытааһын да боппуруостарыгар холобура биһи оскуолалары кытта биир ситимнээхтик үлэлиир этибит. Манна үрдээх элбэх учуутал аттестацияны ааһалларыгар туох да туга суох ааспыттар оттон. Боппуруоһа игинэ суох үчүгэйдик ааһаллар этэ. Вот. Уонна оттон итинник үлэлэһэн лучший директор школы диэн конкурстарга директордар кыттыбыттара уонна арааһынай буолар ити сельская школа педагогическай ярмаркаҕа ситиһиилээхтик кыттан, шаг будущее даҕаны ситиһиилээхтик кыттан, инник араас хайысхалаах элбэх үлэлэргэ оттон бииргэ үлэлэһэн кэлбиппит. Оттон бу түөлбэ кинигэр билигин үлэлии сылдьаҕын дии. Бу түөлбэ кинигэр туох хас сылтан үлэлиигиний уонна дьэ бу манна эдэр педагогтарга, эдэр үлэһиттэргэ бэйэҥ дьэ туох көрүүлэрдээххиний уонна туох баҕа санаалардааххыный? 2014 сыллаахха сыллаахтан директоры иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччынан ананан кэлбитим. Онтон манна коллектив бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх уже республикаҕа биллэр коллектив буоларын биһи бары билэбит уонна оттон манна бу иннинэ үлэлээбит уһун өр сылларга үлэлээбит Зоя Ивановна Потапова баай улахан уопута сүрдээх улахан төһүү күүс буолбута. Педагогтар бэйэлэрэ үлэлииргэ бэлэмнээх этилэр. Биһи оттон сүрүн күүспүтүн педагогтары профессиональнай таһымнарын үрдэтэргэ уонна хайаан даҕаны опыттарын эмиэ араас таһымҥа таһааран кытталларыгар болҕомтону уурабыт уонна биһи педагогтарбыт бэйэлэрэ уһуйааннарынан арааһынай тэрээһиннэри ыытаннар уонна оттон араас күрэхтэргэ кыттаннар оҕолорун хайаан даҕаны ити международнай таһымтан саҕалаан улуустааҕы таһымҥа тиийэ араас күрэхтэргэ, конкурстарга кыттал ситиһиилээхтик кытталларын ситиһэ сатыыбыт. Эдэр педагогтарга оттон бу коллегаларбар туһаайан этиэм этэ, үлэни таптыахха наада, үлэҕэ уонна оттон чахчы ис сүрэхтэн сыһыаннаһыахха наада, үлэли үлэ ханна баҕарар үлэ иһин биир ыарахан, ыараханнардаах, ол иһин буоллаҕына хаһан да үлэттэн чаҕыйбакка, үлэни оттон бу үлэ кыаллыа диэн санаан туран оннук саҕалаан, иилээн-саҕалаан үлэлиир буоллахха, син биир туох барыта чэпчэки курдук буолар. Чэпчэки оттон сыралаахтык ситиһиллэр гынан баран, бэйэҕэр чэпчэкитик ылыныгын. Мария Михайловна бу үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбитин 40 тахса сыл буолбут. Дьэ бу сыллар устатыгар эн дьэ үлэлээн кэлбит кэмнэргин, ханнык бэлиэ түгэннэри, бэлиэ кэмнэри бүгүн ахтан санаан ааһыҥ этэй? Онтон холобура бастаан үлэлээбит оскуолабар Көбөкөн орто оскуолатыгар үлэлии сылдьан биир элбэх учууталы кытта индивидуально үлэлэһэр этибит уонна оттон манна оскуола ыраах сытарын быһыытынан туохтар семинардар игин буолаллара туох оҕус этэ. Оттон маннык часто буолбат этэ. Гынан баран биһиги онно аан бастаан республиканскай семинар нуучча тылыгар ыыппыппыт. Онно Федоров Конон Филиппович автор учебник автора кэлэн кыттыбыта уонна манна үлэлиир сылларбытыгар аан бастаан оттон кабинетнай системаны киллэриигэ ситимнээхтик үлэлээбиппит. Учууталлар бары кабинеттары оҥостоннор даже бу улууска бастаабыттара. Ол курдук география кабинета, Бурнашов Михаил Михайлович кабинета биир бастыҥ кабинетинэн биллэр этэ. Александра Васильевна Кривошапкина биология кабинетын сүрдээх олох баай ис хоһоонноох кабинет оҥорбута. Дьяконов Афанасий Матвеевич трактороведение кабинета олох уникальный кабинет этэ улууска биир баар суох үлэлээх оттон элбэх оҕоҕо квалификация тракторист идэтин биэрбит маастар этэ кини. Вот. Уонна оттон манна үлэлии сылдьан аан бастаан аан бастакынан научнай хабааннаах үлэни саҕалаабыппыт. Ол курдук биһи манна биир үлэлээбит коллегабыт Попова Мария Матвеевна саха тылыгар саха тылын литературатыгар тохсус онус кылаастарга учебник автора буолбута. Вот ону кытта тэҥҥэ оттон үлэлэһэн сүрдээх инник ситиһии буоллаҕа дии. Кэллэҕэ дии. Уонна оттон ити этиллибитин курдук учууталларбыт улуустааҕы конкурска ситиилээхтик кытталлар этэ. Оттон төрөппүттэри кытта үлэҕэ хайдах үлэлэстигит? Төрөппүттэри кытта үлэҕэ оттон постоянно төрөппүттэргэ анаан постоянно коллоквиумнар диэн буолаллар этэ, араас семинардар буолаллар этэ. Ол саҕана Көбөкөҥҥө совхоз директорынан Анатолий Иванович Васильев үлэлээбитэ. Ону кини постоянно оскуола үлэтигэр сүрдээх интириэһиргээн уонна сүрдээх улаханнык көмөлөһөн туран кыттар этэ. Даже ити ыҥырар педагогическай коллоквиумнарбытыгар, семинардарбытыгар постоянно кыттар этэ. Оннуттан кэнники сылларга бу управлениеҕа үлэлии кэлэн баран үлэбит хайаан даҕаны оскуолаҕа үлэлиир завучтары кытта ситимнээх буолар этэ. Манна сүрдээх элбэх чаҕылхай үлэлээх завучтар киһи ахтан-санаан ааһыан баҕарар. Ол курдук холобура первый Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар Попова Аграфена Семеновна диэн үрдүк таһымнаах методическай өттүнэн олох бэлэмнээх, толору бэлэмнээх завуч үлэлээбитэ. Кини сылларыгар, кини үлэлиир сылларыгар сүрдээх элбэх учуутал учебник автордара буолбуттара уонна элбэх учуутал бэйэтэ оттон республиканскай таһымҥа үлэлэрин киэҥник тарҕаппыттара. Вот. Уонна биир чаҕылхай үлэлээх завуһунан Татьяна Петровна Евсеева Үөдэй орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Бу завучтар сүрдээх грамотнай, сүрдээх билиилээх, киэҥ билиилээх этилэр. Ол курдук бүтүҥҥэ Нина Никитична Баишева, Нам иккис орто оскуолатыгар Петрова Айталина Степановна, Саха французскай орто оскуолатыгар Васильева Саргылана Михайловна, Людмила Афанасьевна Сивцеваны киһи хайаан да санаан ааһыахпын баҕарабын. Людмила Афанасьевна Саха французскай оскуола бу экспериментальнай үлэтигэр, инновационнай үлэтигэр улахан уопутун киллэрбит киһи буолар. Кини туһунан киһи төһө баҕарар кэпсиэн сөп. Ол курдук кини дириҥ билиитэ, бэйэтин көрүүтэ бу Саха французскай оскуолата инновационнай үлэҕэ республикаҕа биллэр экспериментальнай площадка буолуутугар улахан төһүү күүс буолбута. Уонна бииргэ үлэлээбит директордарбытыттан куруук биһигини өйдүүллэр этэ, ханнык баҕарар туохха түгэҥҥэ көмө-ама буолаллар этэ. Ол курдук биһиги учууталлары ханнык баҕарар республиканскай семинары да принимайдыырбытыгар, ыытарбытыгар базаларын туран биэрэн сүрдээх улахан көмөнү оҥороллор этэ. Или транспорынан да көмөлөһөллөр этэ уонна элбэх российскай да таһымҥа уонна бу республиканскай да таһымҥа ыытыллар мероприятиеларга ылсаннар сүрдээх үчүгэйдик учууталларын даҕаны салайан уонна оттон завучтарын кытта бииргэ сүбэлэһэн тэристэн үлэлииллэр этэ. Ол курдук Анатолий Иванович Барашков Үөдэй орто оскуолатыгар, Василий Иннокентьевич Эверстов Хамаҕатта Сахалинскай оскуолатыгар, Валерий Николаевич Попов Нам улуустааҕы гимназиятыгар сүрдээх элбэх оттон республиканскай таһымнаах семинар бөҕө буолбут сирэ буоллаҕа дии гимназияҕа. Ону даже Россияттан кэлэннэр лектордар ыыталлар этэ. Вот уонна оттон Наталья Петровна Никонова хайаан даҕаны ахтыллыан наада биһиги биир баар суох чаҕылхай үлэлээх оскуолабыт директора, иккис нүөмэрдээх Нам орто оскуолатын директора уонна тыа сирин оскуолаларыгар сүрдээх күүстээхтик үлэлиир туохтар директор солбуйааччылар даҕаны уонна директордар да бааллар этэ. Оскуолатыгар Константин Константинович Федоров сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Аргун орто оскуолатыгар Александра Васильевна Степанова эмиэ сүрдээх чаҕылхай үлэлээх биир завуч буолар. Уонна оттон биһиги үлэбитигэр хайаан даҕаны манна опыттаах, улахан киэҥ билиилээх, дириҥ көрүүлээх учууталларга тирэнэр этибит. Ол курдук мин бэйэм үөрэппит учууталым Анастасия Гаврильевна Ядрихинская, Надежда Константиновна Крупская аатынан медаль кавалера, сүрдээх улахан көмөнү оҥорор этэ. Эппитим курдук, бэйэм үлэлиир коллективпар Охлопкова Люция Николаевна методист быһыытынан көрүүтэ-истиитэ, кини дириҥ билиитэ уонна дьиҥнээх толкуйа, дириҥ толкуйа элбэх көмөнү оҥорбута. Уонна мин куруук дириҥ махталынан ахтыахпын ахтабын куруук бэйэм халайааччыбын, билигин үлэлии сылдьар коллективым директорын, уруккута оттон бэйэм управлениеҕа өр сылларга начальнигынан үлэлээбит Надежда Гавриловна Дьячковскаяны уонна кэнники сылларга эмиэ управление начальнигынан үлэлээбит Венера Никитична Дьяконованы куруук махталлаахтык саныыбын. Мария Михайловна, оҕо сылдьан туох идэни идэлээх буолуоххун баҕарар этигин? Мин оҕо сылдьармын врач буолуохпун баҕарар этим. Онтон да хайдах үөрэҕиригэ? Просто тохсус кылааска дылы врач буолуом диэммин даже наһаа улахан сочинение суруйбуппун өйдүүбүн. Врач буоларга наһаа баҕарар этим. Онтон тохсус онус класстарга ол саҕана 11 суох буолла дии. Тохсус онус класстарга общая биология диэн киирбитэ. Ол общая биология диэн предмети кытта мин олох хайдах тапсыбатаҕым диэххэ наада. Наһаа ыарырҕаппытым ол предмети. Общая биологияны уонна ол общей биологияттан сылтаан ити ДНК ол устройствотын формулатын санаатахпына билигин даҕаны хоть хайаабаппын. Онтон бу Онтон үөрэн хаалбытым. Онтон бу үөрэҕириигэ кэлбиккин дии, үөрэҕирии халаатын талбыккын, онтугун дьэ туох дьаһаныгыный бэйэҥ олоххор? Оттон мин идэбин төһө баҕар төһө да өр сыллар ааспыттарын үрдүнэн идэбин сөпкө талбыппын диэммин саныыбын. Идэбинэн холобура үлэбинэн эрэ олорбут киһибин уонна оттон туох баар бириэмэбитин, туох баар даже дьиэни-уоту, дьиэ кэргэни, оҕону-урууну умнан туран үлэбитигэр эрэ үлэбитинэн эрэ олорбут араас категорияны буоларбыт буолуо биһиги. Сөп, наһаа үчүгэйдик ити кэпсээтиҥ дии, ити бастакыттан балыыһа үлэһитэ буолуоххун баҕарбыккын дии, медицина үлэһитэ буолан бараҥҥын билигин дьэ бу үөрэҕирии эйгэтигэр бу элбэх сыл үлэлээн кэлбит киһи кэлэн олороҕун уонна дьэ бу олох бу мин идэм эбит диэн быһаарынан олороҕун дии. Оннук, оннук. Истэргэ наһаа үчүгэй. Онтон онно идэбинэн эрэ холобура бу учуутал буолан, педагог буолан идэбин сөпкө талбыппын диэн этиэхпин наада, этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон киһи үлэтин таптыахтаах, үлэтигэр үөрэ-көтө кэлиэхтээх уонна оннук эрэ буоллаҕына туох да кэтэх санаата суох, туох даҕаны маннык сопротивление бэйэҕэр суох буоллаҕына, оччоҕуна үлэҥ тахсар чэпчэкитик кэлиэххэ наада үлэҕэ. Оннук үөрэ-көтө үлэлээбит киһи быһыытынан үлэҕин бүтэриэххин наада. Мария Михайловна, дьэ биһиэхэ бүгүн кэлэҥҥин ыалдьыттаан бэйэҥ үлэҥ-хамнаһын туһунан кэпсээтиҥ. Сүрдээх элбэх үлэни үлэлээбиккин, биһи бары билэбит. Уонна дьэ бу үлэҕинэн өстө даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьаҕын, эйиэхэ үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна главное чэгиэн, чэбдик доруобай сырыт. Уонна дьэ бу киһи киһини үлэ киэргэтэр. Киһи үлэннэн баар. Диэн тураммыт бүгүҥҥү төгүрүк остуолбутун бүтэрэбит.